Dongkachingthu 8S School along fresher meet padopon. Bangso along alohi aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, Longmirjen College along pen Principal, KSA Dhentaghat aro amaiphu lapente kongchunbang atum Dongkachingthu 8S School along Principal pen chenglok staff do-an atum chetongdun pen bangso amei along mate bangso fresher meet along ardi pidun. Labangso amei along Dongkachingthu 8S School along kapachingthurji aphan boys common room, girls common room lapen library along furniture haihui akenangsot lang pusi Dongkachingthu 8S School a Principal pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi aphan pinpur alo pachildun. Dongkachingthu Higher Secondary School atum pen neliphan Chief Guest hisap nangthanlo. Pen dak a-school kedo HSLC 45% something, 46% longlo HSLC. Pen higher secondary non freshers ke penang an do 100, 101. So student atum kedo si ning chelo laso school ke campus ta mesen, lapen teaching staff ta nongkok ke dorlang ka, kavi sami neliphan thekan pen ke neliphan ta memorandum nangpidun do, ne study lapen ne secretary atum pensi teaching wai pen ke thekan akam kepachunji aphansi ne bor-i. Dokmoka pen birta pangdak pon Chirsong Tokbi, News 24 Karbi Anglong.